Koj siab tsis loj koj thiaj li zoo li koj. Thaum ntawd kuv twb hais koj tias kom koj tso es tsis txhob yuav, los koj nim qaug qaug quav ua hnub ua hmo. Kuv twb tsis mus los koj tuaj yaum kom wb rov mus. Koj yaum yaum kuv tsoom kuab kuv ntxub ntxub koj los koj mus koj. Hnub no koj thiaj rov los quab tus niag mos muag me li koj. Koj txhob tu siab vim yog thaum ntawd koj tsis ua zoo ntsia, koj rho qau ntsia ces koj tsis zoo li koj. Thaum kuv tuaj mus pem koj, wb mus pem nej hlob, nej hlob twb hais rau koj tias me tub, mus saib poj saib sev ua tib zoo ntsia, saib niam tais los rau niam hlub. Es koj thiaj tsis tu siab lub neej thaum laus. Vim yog koj tsis mloog tej hlob tej lus qhuab qhia, tsis mloog tej lus phooj ywg hais qhia, koj thiaj li tau tu siab. Hnub no koj kua muag los koj mam xav txog ces nws twb lig rau koj lawm koj puas paub? Yog hais txog ntawm cov poj niam, nej txhob tu siab tias nej tus txiv tsis zoo. Vim yog thaum ntawd tus niam laus Choo twb tuaj piav qhia rau koj, rau koj peb mloog, koj yeej tsis khev, koj yeej hais tias aib ntawd nws yeej haib tshaj thiab nws yeej zoo tshaj. Hnub no koj thiaj tau npam thaum niag txoj kev tsaus ntuj li nti. Tsis ua zoo xaiv, tsis zoo li koj. Thaum ntawd niam hlob hais tias me ntxhais saib txiv ces ua zoo saib, saib tus quas yawg, saib pog saib yawg, saib neej saib tsav, saib kwv saib tij, zoo lawm mas yuav. Koj hais tias koj tus ntawd yog ruam los koj yeej au no ne. Koj tsis ua zoo saib, koj muab qhov hauv los saib xwb ces koj thiaj li tau niag zoo li koj. Tej laus tsuas piv txoj lus hais tias saib tij saib nkawm kom muab ntsej muag pob ntseg ua zoo ntsia, koj tsis ua zoo saib, koj muab niam tais hluas coj los mus saib, ces hnub no koj thiaj tau niag yawg yuav ruam tsis ruam, yuav ntse tsis ntse, ua tau hlau tau plhe, cia li mus quav dej quav cawv zoo li no lawm li. Quav dej quav cawv tsis txaus los tseem yuav mus tso qaib nyuj sib nraus, tso qaib sib tog. Lub teb tag hmo mam li los txog, ces tu siab dhau lawm os niam hluas.